Tang sere bwsarokno omo hai khe ma kasrwkha. Kasuk ya sir, ang bo ongkhor khe kitab. Omo hai khe chasa sala nwng. Nini chere no bui omo hai khe bwkha hai nwng chasa jakno. Khwnai? Sabo? Borok bwkha sadi ma. Bokhorok bwkha, kuku bwkha, bokhorok kasukha, yakhwng kasukha, ni gojra sukha. Totra bo sebo? Totra sebo thik khe sebo kero galal thik khe sebo. Kebo mana kwrwi da, phuru mana khainai kwrwi da? Khoroksa se khe khlai kha. Kebo rok budi hinso. Oh. Jotono kebo rok hai, wasukno borok hai khaiya. Budi hinso sabai. Budi mang hino. Sarik kaham joto ani khajani mare tei kiching sono lamsogo norok jotono no ani YouTube channel o. Tini ni o video hwnkhe belai kheno bwkha dukhu nangjaknai jat kok. Norok puilani video clip no kaham kheno nugwi no mankha na khoroksa mwnai kabwi kok samani hai khe ba bo tabuk hospital o kwlai twtwi kabwi kok samani tei logi o buma khoroksa tongjak. Belai kheno bwkha dukhu nangjaknai jat kok. In video norok hwnkhe naitongni puilani simi paithak jora in video no tei kaham khe bujiwi mannai. Tei ang in video ni bisingtwi ang borokni details rokbo norokno sawi khwnarinai. Phadi hwnkhe tabuk chwng puila swkang kaham khe sawi manlaino. Ok mwnai tamni bagwi bujakkha ni bagwi tabuk hospital o kwlai tongkha, aborokno chwng tini kaham khe sawi manlaino. Phadi hwnkhe puila swkang sanai borokni sinimung. O mwnaini mung wngkha Susmita Debbarma, tei bo wngkha class 4 o poriwi tongo, tei buphani mung wngkha Sanjit Debbarma, tei o bunai borokni mung wngkha Puni Debbarma. Borokni kami wngkha Bidabil, abo wngkha Khowai Champahour PS bai khopjak. Phadi hwnkhe tabuk saimalaino o mwnai tamni bagwi bujagwi, tamoni bagwi tabuk hospital o kwlai tongnani nangkha, aborokno chwng tabuk full kaham khe sawi malaino. Mwnai Susmita no khata sikok hwnwi ereng ereng majra berwi school o thangwi o chwraini bupha thangwi buwi kha je bunai mane boni mung hwnkha hwnkhe to Puni Debbarma bo thangwi belai kheno buwi kha phikung rogo bukha tei bokhorok rogo bukha tei bohok rogo lathi rikha hwnwi sawi mankha chwng video ni bisingtwi. Class 4 o poriwi tongnai 9 bosorni chwrai. Bono borok okra thik mote bukha hwnkhe obo o hal bahai wngnai abo norok jotono kaham kheno sawi mano. O mwnai Susmita no bohok rogo lathi riwi tei bokhorok rogo buwi leng riwi school o no khiklai tonikha hwnwi chwng kaham kheno sawi mankha. Eko norok kaham kheno nugwi tongkha na screen o, obo wngkha Puni Debbarma mwnai Susmita no bunai belai kheno buwi serious condition o khiklainai tabuk hospital o kwlaijak. E video no bunai Puni Debbarma ni jaiti gosti rok nukha hwnkhe ano belai kheno hate comment khainai ani comment box o phaiwi. Bini gosti rok ano jesa phano sawi tongthung, ang borokni comment no care khaiya, tamni hinkhe omtwi khe raida chaya rokno chwng sawi no thangnai, thwiya sakno chwng phunugwi no thangnai, tamni hinkhe bahai khe buwi mankha omswk 9 bosorni chwraino, bohok rogo lathi riwi tei totra rok sebwi bahai khe buwi mankha. O buwi tongmani jora rogo hinkhe o school rogo khoroksa phano master kwrwi na da, khoroksa phano o master rok nukya na da, chirik laiwi kabwi tongkhna. O jora rogo o school ni master rok khoroksa phano nukya na da. O jora o master rok thangwi mana khai mano, tamni hinkhe obo kaisa school, obo nini nok ya, nwng oroni student no mwtwi khe school o habwi bunani nini kunu odhikar kwrwi hinwi o master rok thangwi mana khai mano. Haiphano o master rok hinkhe aphuru biyang thangbai. Do abo ang mani ui rwna kha, khoroksa chwrai, o mwnai Susmita, bo sikok no wngwi tongkhna. Haiphano nwng bini guardian no information rina nangnai, nwng bini guardian bai kok ma salaina nangnai, nwng bini guardian no kok sayaui, bini guardian bai kok salaiyaui, hai khe bumani abole bo raida o tong. Bunai Puni Debbarma jephuru media rok bai kok swngjak phuru hinkhe aphuru mungsa jobab rwui manya. Nwng bono nainai de hinkhe aphuru nainai simi hwnwi saka, aboni yagulo hinkhe tei mungsa phano jobab rwui manliya. Nini chwraino bui motwi khe buwi rohorkha hinkhe aphuru nwng bahai ma tongno hwnwi swngjak phuru hinkhe bo mungsa sawi manya. Tangwi bahai khe sawi manai ba? Je bini saka bul tongmani abo belai kheno manjagwi thangkha hinkhe tei bwtwi khe sawi manai bo? Bo tei bwtwi khe kok phirogwi rwui mansinai? Wngkha na takhuk Puni nwng khoroksa gwnang hai khe ba nini rang puisa gwnang. Hai khe kwrwi borok rokno omo hai khe bumani belai kheno chaya kwlaio. Tamni hinkhe o kwrwi borok rok hinkhe o bikra bwsa hinkhe bo hinkhe borok yare tamo. Bujaknai mwnai Susmita ni family ni jagao oino alka borok hinkhe nwng tabuk tongmani kwchang kwchang hai khe nwng ma tongla khamung. Nwng agino thangna nangkhamung, nwng dal bwtwi rok chawi phano ma tongwi nangkhamung. Abono khe nwng uansugwi de nai. Wngwi tongkhna nwng tabuk belai kheno gunda, tai belai kheno nini rangni power tongwi mano. Hai phano nwng salsa je borokni slai kwplai bai nwng malaikha hinkhe, a jorao nwng kaham kheno sawi mannai. Wngwi mankhna nini rangni power, wngwi mankhna nwng belai kheno rang puisa gwnang. Hai phano nwng salsa nini slai kwplai bai malaikha hinkhe, a jorao nwng kaham kheno sawi mannai. ang bwswk jora twi chaya lamao himwi tongkha, ang bwswk jora twi chaya raidao thangwi tongkha hwnwi. A jorao nini uansuknani jora phano manglak nwng. Belai kheno nwng majra kotorno manjaknai. Sabo. Bokhorok bukha, phiku bukha, bokhorok kasukha, yathai kasukha, ni gojra sukha. Totra bo sebo? Totra sebo thikwi thebo kera galai thikwi thebo. Kebo mana kwrwi da, phuru mana khainai kwrwi da? Khojo se khe khlai kha. Khaiya. Budi hinso. Jateno. Ke bara hai, wasu ke bara khai khaiya. Budi hinso. Budi mang hino. Tangwi buma la nono? Ang bini khato sila haya. Ani bini sawi dajra se biyo. Ano ano sikok ni bo. Sikok ni bo. Da, da. Bukhuk, nini cherai tangwi hospital sobai nang kha? Ang cherai no bo school no hoja bukhuk sa. School hoja bui, bo kha bui la se hirai ni kha, bera se lo, bera sobai de, waisa bui hirai de. Bo sabo bo? Bui buma bo. Bera ang khai suka nung bui buma bo sa. Tangwi bumani? O ang khada sa, gam gam jung buma o khada gaja bo saimiya ko ang khada. Be saimiya hingke ang bo sao, ang haya, ang haya sao bo. Nang haya, haya sao kai nang nung tam, nung tam jang bwsa ni khada kholo na, nang kasu bai bera saka ni, mane tora khirai leng rui. Eko oro yo kasu ka, kasu, kasu ka, eko tora seka, khada ni, yak bo phuri ja, buphang bo phuri ja, ang bwsa ni tao. Nang bono, nang suka, nang nini bwsa no, jodi ang bwsa ni khema tong kai, ang nono, ano jano no tongma, guardian tong le, ang buma bo tong, bupha bo tong, ang jano no tongmani. Bo dino, bo dino bo, bo dino bo. Miya bo. Nini khada jodi thoka gan sa pai ya ta kan kan pai ya no. Ta mo nan sa te la se puna ko ya samani. Nini bwsa si de siko ko. Ani bwsa siko ba ta ko nga ko nga sa no khai jang ni khada pai ni ko le sa a se chaga. Ang khada pai ni ko le ang sa ga yang khada pai. Ang ai ni pai ko ma sa. Takhuk nwng nainai da bono da bo? Nainai da bo. Hwnkhe nwng tang sere bwsarokno omo hai khe ma kasrwkha? Kasukya bai sala, ang bo twi ongkha ni kitab. Omo hai khe chasa sala nwng. Nini sere no bui omo hai khe bukai nwng chasa jagno. Ang bo chajak liya do, tang hai no do. Hwnkhe bo cherai, cherai khlai rok to abo hai kwbangma bini uklogo khoklai phano mano, bui phano dai mano. Hwnkhe nwng mo hai rok khai bumang to chaya nai na bo bwswk kosto mani. Hinkhe bayapsong norok o bunai Puni Debbarma no tamo kok sanani muchung abo norok comment box o comment khai sadi. Tai in video no je mansa kwbang kwbang khe share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini bagwi aswkno haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.